I am back. I am currently eating bagels. I don't want to chomp anyone's ears, so enjoy the chicken tender song. And I will be back shortly.はい、戻ってまいりました。ファイナルファンタジー14第66回プロデュースされたライブをお送りしております。So, welcome back. Yeah, we are back. Now we are running the Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live number 66, explaining lots of new features for our next expansion Endwalker. はい、ということで、ここから第2部をお送りしていきたいと思いますが、よろしいでしょうか。最初にですね、前半のちょっとフォローが1個あってですね、はい、召喚師のエギミラプリの話をレベルが上がるとカーバンクルが他のエギになっていくので、姿をカーバンクルに戻したりできますよっていう話をしたと思うんですけど、ごめんなさい、あれ逆で、カーバンクルがもう全基本にいて、これにイフリートエギミラプリをしたりとか、姿を変えられます。すいません、もう召喚は何度もちょっとひっくり返してきてたんで逆に覚えてましたということなので、まあいずれにせよミラクルできますっていう話でした。はい。Apologies. We wanted to clarify or make a correction on something that we had mentioned in the first half, where we were talking about the summoner and the Eggy. But we mentioned earlier about how once you level up, your Eggy turns into like Ifrit and whatnot. I actually had it backwards. Apologies. It's Carbuncle is the base form, and then you can glamour it to look like Ifrit, etc. So apologies for that. はい、はい、ありがとうございます。Thank you very much. ではここからは第2部といたしまして、バトル関連調整をご紹介いただきたいと思います。今までのはバトル関連調整じゃなかったんかいっていう感じです。From now on, now we want to explain battle adjustments. はい。Weren't jobs also part of adjustments? I guess. Could be. さあ行きますよ。まずは1個目どうぞ。まずレイドファインダー、霊式コンテンツのレイドファインダーのマッチングに調整が入ります。こちらです。今回ヒーラーがピュアヒーラーとバリアヒーラーに分かれるということで、マッチングのアルゴリズムもピュアヒーラーとバリアヒーラーで、マッチングされるようになります。So first up is the raid finder. We are going to be making adjustments for the matching system or the algorithm to accommodate for sorting out the barrier healers and the pure healers. そしてですね、他はやってないですね。他はどっちになってもクリアできるぐらいの難易度なので、はい。で、ごめん、いいよ、どうぞ。
はい The rest, there hasn't been very much of a change. There's really not much of a need to like sort the different. Have I turned the mic other on? ones. I'm back, and let's continue. So, Raid Finder, でまあなん need か one ちょっといくつ pure か and コメントがあ one るんであれ barrier. ですけど、まあ前にもこれ実は話してるんですけど、レイドファインダーやっぱりこれ以上細かく条件を割るとマッチングが伸びすぎてダメなんですよ。なのでまあこれ以上細かくであればパーティー募集を使ってください。ぜひ。はい。 I do see some comments mentioning about how they are wondering about, well, what about other sort of sorting? If you're still watching and you're enjoying what you've been enjoying this up to this point, but, if don't forget to we toss me a add follow. more conditions to the And, Raid Finder, like Yeah, I guess we're going to party be going this for another couple composition hours at this algorithm, point. so to speak, it's going to lengthen the time it would take for a party to be matched up. So if you want to be very granular about who joins the party, it might be best to go to the party finder. さあではそのパーティー募集の続いてアップデートのお話でございます。 Next up is updates made to the party finder. まずパーティー募集に出すときにヒーラー枠をピュアヒーラーとバリアヒーラーでもちろん分割できるようになっております今回。 So of course, with the party finder too, the healer category will be split between pure and barrier healer. でさらにですねよくこうなんかいろいろ揉める原因にもなってたところなんですけど参加条件にですね今回コンプリート済みでかつ修正源を今週まだ受け取ってないよっていうのを追加しました。はい。 And the second point kind of ties into some of the discourse, so to speak, or like arguments that may happen, which is in order to mitigate it, and that is a new option for players who have yet to receive weekly completion rewards will be added to the participation conditions. なのでもう今週断賞でいいですと助けてくださいと、今週クリア済みの方でもいいので参加くださいっていう時はこの参加条件これ入れなければ、そういうマッチングになる募集になるって感じですね。はい。 So that's money for raids. So if for chests. if people are okay with just receiving the tokens, then and they don't mind not having the weekly completion reward, then you would not need to like specify to this option. それからですね続いてジョブ重複制限で、検索には引っかかっちゃってたんですよねこれ。僕もよくヨシピー散歩で参加するときにやってたんですけど、これも検索からも出なくなります。このチェックボックス入って。Behind me that says. So search results will no longer include parties you cannot join due to the one player per job requirement. This was actually something that Yoshida also got stuck on sometimes in some of his stroll broadcasts with this whole one player per job requirement. 以上がパーティー募集のアップデートのお知らせでした。はい、さらに進めていこうと思います。はい、お願いします。So moving forward. コンテンツ報酬のちょっと調整を行っております。それがこちらです。We made some duty reward adjustments. 武器がドロップする討伐と滅戦、もともとね武器直ドロップ1個あったと思うんですけど、ジョブが増えたということがありまして、今回、ジョブのランダムの武器1個ドロップするのは変わらず、それ以外にもう1個、開ければその開けたジョブの武器に変わるという武器チェストを追加することにしました。So trials with weapon drops will now drop a weapon coffer in addition to the original weapon reward. What this means is, of course, with the dungeon loot, of course, when a weapon drops, it's randomized. And with so many jobs being added to the roster, of course, we will keep that original sort of direct drop, as we called it, of a weapon, but we will also add a coffer that will allow for whatever weapon of the person who opens the coffer will get as like an additional.
で、この調整をですね、次のページに行っていただいて、はい。どうぞ。まあ、3.x までの高難易度レイドの4層にも、これを全部適用していくことに今回細かく、はい、徹底させてもらいました。And so this will apply. The fourth turn of high-end raids released up through 3.x will now drop a weapon coffer in addition to the original weapon reward. Second coil Savage and Alex Savage. なので武器1個と必ずチェストと出るので、はい、まあ運良ければその場にいる2人がそうですね、武器ゲット出せってなる感じですね。So, because we have the weapon, the randomized weapon drop, and then the coffer, it should, if you're lucky, 2 people will be able to obtain a weapon of the weapon that they want in a particular high-end raid. でさらに続いてどうぞ。 4.x までの高難易度レイドでドロップする防具アクセサリーが、全部チェストに直ドロだったんですけど変わります。 More gear. And the second one says, high-end raids released up through 4.x will now drop gear and accessories in the form of coffers. Originally, these were also like a randomized direct drop, but we're changing these to a coffer. なので全て同じ仕様に今回統一して過去のコンテンツも改めて報酬のドロップテーブルを変えてですね、チェストを作ってまあ同じルールでね、いけるように、しておきました。So we tried to even out and try to make it the same across the board, and then sort of revisited the drop table of past content as well, so that we can add that sort of coffer to these different content. ですね、まあ以上がだいたいコンテンツの報酬関係の調整で、続いていきましょう。はい。ですね、HUD レイアウトに、バトル関連でさらにちょっと大きなアップデートがあります。So we covered the different reward updates. Next up is adjustments made to the HUD. ですね、今回トリガーバフっていう新しい呼び方をしてるんですけど、まあトリガーバフってなんだよっていうと、今までプロックって呼んでたプロックで付与されてるバフのことです。So we will be able to identify a trigger buff, or English says conditional enhancements. Sorry, basically like procs that are applied. またクローマーの例で恐縮なんですけど、ファイガプロックとかサンダガプロックとか、で今まで、現状ではですね、バフとデバフとその他バフって3つに分離できるんですけど、今回そのプロック、トリガーバフも分離可能になるので、自分で管理して目の届きやすいところにそれだけ切り離して持っていくっていうことができるようになります。Apologies, the example is Black Mage again, but with the Fire 3 proc and the Thunder proc, it's beneficial It's not sometimes Fire to 3 proc, separate Amy, it out that's from the different Fire Starter. Buffs that Unless you you may have, instant just so cast Fire that 3 you have that for no indicator. MP. So you're not really wrong. We are now able to sort of split out I know that seems enhancements and incredibly enfeeblements, and then now we will have the I'm a little proc or the conditional persnickety about the names of my where you buffs. can separate it out and then place it where you feel is best She's right. to get a view of. That's what I'm saying. It's just まあトリガーバフだけ当然切り離してね、called Fire Starter. ジョブゲージの近くに置い And the て other one is Final Storm. 視点をそこでもう管理を固めてしまおうとかっていうのもできるし、 Now I'm second いつ guessing もの通り myself. 表示サイズを大きくしたりっていうのもできるので、ぜひ皆さんまたこだわりの UI に役立てていただければと思います。With being able to separate out just the procs that show up or the conditional enhancements, That's actually going to be really for example, handy place because it near we your can put that. job If I or can your put that in my job job gauge, so gauge. that you can just look Right. to one section to identify speaking my any language. sort of buffs that have been applied on a proc sort of basis, or because you can adjust the elements that you have in the separated sort of display. You can also change the display size as well if you want it to be more like prominent on the screen. はい。まあこれが
これかなりねもう助かるそうですね人多いんじゃないかなって気見がします。逃さないように。はい。 We're hoping that this would be very beneficial and would help people who do want to keep those like separated or keep track of them separately. で、続いてなんですけど、グラウンドターゲットの利便性を向上させるアップデートを、入れております。Next up is improved ground targeting functionality. ですね、キャラクターコンフィグにこれ、今までの挙動の方が好きだったっていう方もいると思うので、はい、キャラクターコンフィグで選べるようにしてあります。まず設定を新たに項目追加してます。So I'm sure people still prefer the current ways. So we made it so that it is selectable. So we basically added it as a new setting in the character configuration menu. こちらです。言い方としてはですね、グラウンドターゲットアクションを一回押すとグラウンドターゲットマーカー出るし、はい、そのアクションボタンをもう一回押すとその置いてある場所にもう即 You can basically, instead of having to click, パッドはかなり楽なんじゃないかな。 you can press the action button again. So the changes are And then you can put it include so that press action button again to place target circle. So basically, say you wanted to activate a ground target related action. You can just press the same button again to confirm that this is where you want to place the ground target. So I think Like people Salted using Earth on a the Dark controller Knight. Yeah. might have a smoother time setting. oh, their except that ground that's now going to be centered around the Dark Knight, so it doesn't, that example doesn't work. I listened. I swear I listened. 確認中です。このワールドメディアツア Is my coffee ー done? 2021には実装 I'll され put て it る in の the か can for your coffee. Yummy. To do is implemented on this media or server. ちょっと待ってね。はい。Sorry, one moment. あれなんですよ。今普段吉田さんが開発とチェックしている最新状態のものとはまたちょっと違うバージョンのメディアツアー専用ワールドが今回使ってるところなんですけど、そこに果たしてこのモードがあるのかどうかを今確認しておりますっていう複雑な状態です。あれ Yeah, so this server is special setup dedicated to the media tour 2021. So he's checking if this mode is available on this version. And then 見つけました。ちょっと待ってね、動作するかだけなるほどね。確認する。And then he found something, and then now he is confirming if these are working as desired. いや、ちょっと待って。デバッグコマンドも違うんだった。ちょっと待って。The debug menu. あ、大丈夫。ちょっと待ってよ。リキャスト。これリキャストリセット使えないんだ。Oh, we can't. まあ、じゃあ、ちょっと待ってよ。はいはい。じゃあ、実機ってもらって大丈夫。じゃあゲーム画面お願いします。Okay, looking at the game screen. キャラクターコンフィグの中の操作設定で、ターゲットの中にここにグラウンドターゲット設定っていうのがあります。で、ここにグラウンド GT アクションの有効範囲内でのみ操作可能にする。で、これはさっきパワポの2行目にあったそのアクションの、グラウンドターゲットできる距離より、カーソルがもう奥へ行かないなので最も遠いところっていうのが取りやすくなる。すっげえ行っちゃってそこじゃねえもっと手前ってやらなくて済む。でそれだけを、オンにしたりオフにしたりっていうのもできるし、グラウンドターゲット中に、もう一回同じアクションをしたらもうその場で実行するみたいな、これ両方分かれてるんで、これ両方適用
定して、一旦訳しますか。あ、どうぞ、すみません、失礼しまし So when you go into the configurations, and it should be under controls, I believe. But there should be a section where you can set your ground target options. So there are two that is going to be available. One is the aforementioned hitting the action button one more time will place the ground target wherever or will confirm the placement of the ground target. And then the second one was it prevents the cursor from going beyond the ground target range. So sometimes there might be an instance where the cursor is like way in the background and you're like, oh, wait, I don't want a ground target that far back. You can set the configuration so that it stays within the bounds. And so it allows for you to get like the most optimal, like furthest distance through turning this function on. た。ごめんね、英語 UI で出してあげたかったんだけど、私が間違うとあれなんでごめんなさいね。ここにあります。はい。Apologies. The UI is in Japanese. We wanted to make sure that we set the correct settings. So it's in Japanese at this time, but it will be available on this particular part of the character configuration menu. でこの状 That's 態 nice で of him to show that こ for れ以 us. 上一 あ、貫と Whoops. Oh, I need to move わ my かります So with the ground targets kind of bound within that sort of ground targeting range, I hope you can tell, but the furthest it can go is sort of restricted. So it doesn't go too far back, like it doesn't clip into the building or whatever. Yeah, you can see the mouse cursor can go further, but the ground target itself will stop at a certain point. これはいいです。わかりやすい。 That's neat. でこの状態 That's で actually gonna be もう really 一回 helpful. アクション実行すると So you hit the action button again to confirm. なのでもうこの辺適当にマウス置いといてこんな感じ。自動的に一番遠いとこまで行ける。まあ別にこの辺ターゲットしてても使えるけどまあ一番遠くまで行きたかったら適当に一番遠いとこしてる。 So of course you can place the mouse cursor where you want to go directly, but then if you just want to go as far as you can, then you can just set the cursor to somewhere like close to off screen so that it automatically kind of stays within that target range, but it doesn't go beyond what is available. いや不用意に忍者出したらコメントで「あれ襲撃がない!」って書かれた。 So I tried to use the ninja here, and they've noticed something is missing. まあなくなってはいない。 So the boys are going to have to fix that. なくなってはいない。 It's not gone. Machine ability. さあじゃあグラウンドターゲットはこんなはい。ところですね。はい。 So that covers ground targeting. じゃあグラウンドターゲットのアップデートは以上で続いていきますね。はい続いてはですねパーティーメンバーの詠唱中ターゲット表示、まあこれだけを見るとなんだかわかんないと思うんで、もう出しちゃいましょう。はい。今ごめんなさいあゆみさんちょっと待ってパーティーリストの中で詠唱バーでどの敵を攻撃してるかとかどの味方誰を蘇生してるかっていうのが The 判別 racing しやす party い number 2 is behind my head. So this is display party members target when casting, and it's kind of weird to explain it with just this header, but if you look at the check mark, it makes it easier to discern which target your allies are attacking or reviving. まあ、例えばこの表示に出てるパーティーリストだとまあ例えば左のスクリーンだとモンスターのC 番目の、はい、フェイトリストに対応しているのでその人に対して今攻撃詠唱を唱えてますよっていうのが左のスクリーンですね。
So it'll show you which number or letter the That is for person enemies, or the numbers target for party is. members. So in the screen cap on the left side, it shows you are casting glare at enemy C. So whatever's on the aggro list, enemy number C is being targeted. で、右側ですが、今、1番、パーティーナンバー1番の、白魔導士がレイズをかけているのは、パーティーリストでいう2番目の、プレイヤーに対してレイズをかけてますよっていうのが、まあ、この意味ですね。レイズ2って書いてあるやつ。はい。And then the screen grab on the right shows that party member number 1, the white mage, is casting rays to number 2, which you can see is the paladin in that party list. ちょっと別アライアンスが厳しい。まあ、まずはパーティー。なんかいずれね、考えたいと思います。はい。Now, this only applies to parties, and I'm afraid it doesn't work on alliances just yet. We'll try to think of something that would make it easier to discern, but for now, it's party members. これあれだな。A1, ナンバー A2, シートなんだろう A3, っていう B1, B2, ヘイトリストに、敵の名前が敵の名前が出てると思うんですけど、あ She's そこに A, B, C, D ってあるんで、それだと思ってください。はい。 So 左 people are のリ wondering, ストはだからパーティーリストメンバーじゃないですね。グレアなんで。はい。はい。 And so, just to clarify, the one on the left is when you are attacking an enemy. So, it's not necessarily your party member. As you can see, the letters should correspond to whatever enemy list that you have. Usually, it's like a name and then the alphabet that follows. So, it's that letter at the end. で、正直迅速魔どうなるんだろう。正直迅速魔はもうインスタントなんでどうにもならないです。ごめんなさい。People are wondering, oh, what about Swiftcast? And well, that's instant. So I'm sorry, there's not enough time to display who you're casting. それをやろうとすると、 That's where 誰が Discord 誰 comes を in. 今 You ターゲッ coordinate, トしてるのかっていうのを motherfucker. 出さなきゃいけなくなるけど、そうですねものすごい勢いでターゲット変えるんで、それはね、ちょっとさすがに無理ですね。はい。 That one, you would have to show like which one is being targeted very quickly. So I'm afraid we wouldn't be able to keep up with that system. So it's not applicable. まあこれはこれでただね、事故りそうなのは、はい。あ、もろもろ今2の人に蘇生してるから、やべ俺かぶったから蘇生キャンセルしよう、栄称キャンセルしようって言ったら、俺も俺がキャストしたのを見て、あ、そっちかけてくれるんだったら俺はっつってどっちもそうですわっていうことはあるかなとは思います。 Now you might also have to be mindful because now you'll be able to discern like, oh, this person is casting rays on party member number 2, and say Yoshido is trying to cast rays, and then Foxclaw is also trying to cast rays, and they realize, oh wait, it's the same person. Oh, maybe I should cancel. And nobody ends up casting the rays, so you might want to be careful on that end also. だから一度先に栄唱し始めたら、すごい。ガンと強い心で。 Mate. So if you know you're the first one who's casting like a raise or a cure of sorts, don't be faltered. don't falter. Keep your casting. はい、パーティーメンバーの Wise. ターゲット表示は以上でした。 I agree with that. 続いてはですね、戦闘不能時の、0% になってしまったヒットポイントバーっていうのを今回表示するようにしました。Next up, health bars will be displayed even when incapacitated. ですね、これ今までヒットポイントバーを常に表示っていう状態にしてたら、まあ表示されてたんですけど、はい、初期設定のヒットポイント減少中の場合でもこの倒れてる人のヒットポイントバーがブランクで見えるようになる。はい。So of course, with the health bar, you when it's set to, I believe the default is to show the health bar, but there is a I'm sorry, it's the other way around. When you set the health bar to show all the time, then
regardless how much HP is left, you will always see the health bar. But there, with the default option of only display when HP is below 100%, it doesn't necessarily show when the HP is completely gone. So with this update, whenever somebody's incapacitated, their health bar will show up as like a blank page. これはですね、コンテンツ上でですね、キャラクターが倒れているのを見逃してしまうことがあってですね、ありますね。蘇生されずにみんな行ってしまった、おーいってなる。まあこれ気づけないほど同化しちゃう場合はやっぱあるんで、これによってここに命を絶たれたプレイヤーがおりますというのが、分かるようになるので、多分ね気づいてないからレイズできてないっていうのがあったりするんで、これを対応すると見やすくなるんで、ぜひ辻レイズバンバンしてあげたりしてください。So this was in order to combat situations where players are incapacitated during a particular content and they just lay there and nobody wants to, or nobody notices them being KO'd. And there are times where people finish a duty and they're like, okay, we're done, we're gone, and you have a party member still on the ground and wondering, oh, but raise, please, everybody go on. So we try to make it easier for people to discern their lies, so-and-so party member who have fought valiantly but is now KO'd, so that people will notice and cast their raise. はい。で続いてはどっちかというとお知らせなんですけど、ちょっと 6.0 での現透滅戦なんですけど、一回ちょっと封鎖をさせてください。So next is more of an announcement than anything, but we would like to temporarily close off or remove the Unreal trials. っていうのもですね、まずレベル今、90のバランスをめちゃめちゃ取ってるんですよ。全体バランスを。はい、でそのレベル90の着地どころってギリギリまで調整するので、それからじゃないとやっぱり調整できないんですよね。過去のそのバトルって。なのでちょっと一回そのままとりあえずリバーを開けとけばっていう意見もあったんだけどいやただでさえ今長いのにちょっとなんかいくらなんでもなんでちょっと一回封鎖をさせてください。はい。The reason why is because with the raise the level cap, we still want to continue making adjustments to the overall balance of the different jobs, and we would like to adjust it as long as possible up until the last minute. So before we can attempt sort of updating these Unreal trials to match like the upcoming level cap, I think we still need to kind of see where our standard content kind of works out with this new level cap and the overall balance. Some of you may say just leave Leviathan open, but it's been a while. It's been a long while, so I think it's just better to close it off temporarily. で、再開の時期としては 6.1 から新しい現コンテンツに変えて再開していこうと思います。Makes you wonder if we're going to start doing the Heavensward And trials. So we will resume. They still have stuff to do for Realm Reborn too. Yeah, we plan to resume Like, from patch 6.1 with for new example. Content. まあ何なのかなんでしょうね。ある手とか姉さん同士とかねいろいろ候補はございますね。はい。There are many candidates that we would consider a certain alta or maybe some, many candidates we can think of. はい。それではさらに続けて今度は帯防具いよいよ排出停止が60迫ってまいりましたので、詳細にお伝えしておきましょう。Next up is the belt and the removal of said. That's how long I've been watching. まず
まず帯防具は全て排出停止で Belt 装備できなくなります So, belts Fucking will no belt longer removal. be Give me my damn equipable belt or back. obtainable via duties and item exchanges. Fucking そ stealing my そして damn ですね belt, 皆さんは Yoshi 基本的 P. に何もしなくて大丈夫です装備中 Fuck. もしくはアーマリーチェストに入ってる帯防具 Hashtag それから cancel リテ belt ーナーが装備 removal. している帯防具っていうのは全て我 Give 々 me my damn belt back. デ I'm ータ gonna ベー chase ス you と with 直 it. 接調整してですね遺失物管理人に全て預けておきますのでリストから後ほど 6.0 リリース後に、選んで回収できるので皆さんは特に、やることはどうしてもこれをやっといてくれみたいなのはないです。はい。But with the discontinuation of belt equipment, there really isn't much that you need to do in preparation for it. Anything that was equipped on your character or has been in the armory chest, or if the retainer was holding on to it for you, will all be transferred over. We will be, or the developers will be handling it on the back end via the database, and we would directly updated so that it'll be given to the calamity salvager. So if you want to retrieve them, you can go to the calamity salvager and pick it out from a list and retrieve it there. ですね、それ以外の帯防具はそのまま手元に残ります。で、装着済みのマテリアとか製作品の名はそのまま残るので、マテリアを外すのは後でも大丈夫です。はい。And all other belts will remain in your inventory as is, and any sort of materia that were affixed or signatures on crafted belts will remain as is. So you don't necessarily have to rush to remove the materias. そしてですね、エウレカをやり込んでた皆さんが気にされるスピードベルトなんですけど、代替品となる指輪を実装します。And for those who have been grinding on the Eureka content, may be wondering about the speed belt that was obtained through this. That will be replaced with a substitute. A ring will be serving as a substitute for the speed belt. まあ頑張ってね取っていただきましたんで6.0 以降に代替品と交換可能になるのでスピードベルトは捨てずにちゃんと取っておいてください。はい。So you can exchange it for this substitute item. I know you worked really hard to obtain the speed belt. So once 6.0 releases, you will be able to exchange it for a ring that is equivalent. So please do not throw away your speed belt. で、まとめると、帯はこうなります。6.0 ちょっと待って左から先に出して、一気に出すとわけわかんなくなっちゃうんで、まず 6.0 前でしかできないのが、左側に並んでますマテリア生成だからこれ連成度100のベルトがあるならマテリア生成はしといた方がいいと思います、でマーケットの出品とか購入あとリーブへの納品あとグランドカンパニー軍需品調達への納品とかこんなあとチェストをなんか霊式結構言ってて帯のチェストそのままだったわみたいなやつは開けないともう使えなくなっちゃうのでこれは気をつけてください。So we're summarizing here on the left side is available only before patch 6.0 or the expansion. So if we want to extract materia or like create materia out of belt equipment, you can only do that before Endwalker is released. Buying and selling of the belt equipment on the market board, turning it into different leaves, etc. Also for coffers, those who go to different raids and realize that they have like built coffers, you won't be able to use those after the expansion releases, so you might want to take care of that. ちなみに一番下で中身が帯防具のみのチェストなので、帯と他が1個になってるみたいなのもあるんですけどそれは帯だけ出てこないです。でこれはもう開けられないので帯防具のみのチェストはそこは気をつけてください。And just a disclaimer, with these coffers, there are different types where it's just the belt equipment or a coffer that has a belt and something else. Because belts will be discontinued, coffers that only contain a belt will not even be able to be opened.
it's like defunct at that point. But if it's a coffer that contains something else with a belt, only the belt will be discontinued. So you'll still get the whatever it was paired with or included in the coffer, but just not the belt. どうしましたごめんね、たまたま。ちょっと待って。パンツ gonna fall down now. We're seeing comments with the belts being removed, the pants are going to fall down. And that just caught Yoshino's eyes. ベルトなくなるからな。そうね。 For sure, all the belts holding up your different pants are going to go away, huh? そしてですね、6.0 になってからでもできること、帯防具に対してできることがこちら。つけてあったマテリアを 6.0 のになってからでも回収はできます。あとショップに売却することもできます。で、分解してしまうこともできますし、グランドカンパニーの希少品調達への納品は可能です。あと捨てることも可能です。And now for what you can do even after the launch of the Endwalker is if you, for example, had affixed some materia on your belt, then you can retrieve those. You can also go to shop vendors, not the market board, but the shop vendors to sell off these belts. You can also do synthesize, you can also do expert delivery, turn in. Of course, you can throw it away also. やめだ。ちょっと。パンツボールからのウィークボール shit. Discarding. Yes, discard your belts. Selling them to the fucking vendors. Oh. Oh my gosh, so funny. で、マーケットに出てる帯防具。6.0 前にマーケットに出てたやつはもう検索に引っかからないようになるので、皆さんで取り下げをしてってください。After all that hard work to get those Whatever you that had 530 up belt, on the market just toss it in the boards trash. Will not be searchable after the expansion has launched. So if you had anything up listed in the different market boards, you might want to take them down. 今 BGM シャドウリンガー Remember, the patch usually takes the expansion pack is usually like a 24-hour Change patch the background using the shadow fingers. to さあ、 take こ it こ down ま like で 2 days がベ before. ルトに関して帯防具でした。はい。続いてこれもねずっとお伝えしてきたんですけど、今日の実機見ていただいたやつもステージとなってますけど、デノミネーションについてです。はい。で And oh, sorry. We looked at the game screen, and you may have already noticed some of the numbers being sort of compacted. But we want to explain the downscaling again. まずレベル50からレベル80までの装備パラメータの上昇幅を今回ギュッと圧縮させていただいてます。So the difference in gear attributes from level 50 to 80 will be reduced. さっきクライアントでも見ていただいたように、敵味方自分も敵もヒットポイントの最大量とかダメージの最大値とかっていうのがギュッと1回圧縮されて小さい数字になります。So as you saw in the game client, the HP for both the enemy as well as yourself and the damage being dealt has been significantly compacted. で、これに合わせてですね、調理品、薬品、マテリアの効果量もそれぞれ合わせて、デノミネーション抑えられてますので、ご了承ください。And then potency of meals, medicine, and materia will also be reduced accordingly. Everything's 大 getting 体以 small. 前の、 Yeah. ファンフェスとか、新情報発表会でもお伝えしたんですけど、大体5分の1ぐらい、その攻撃とかで言えばになってると思ってください。I want Twitch to I ban think we me for mentioned sexual this content. during the fan festivals or in the showcase My mind is announcement warped showcase, at like but 2:30 in the the morning. downscaling is we're going to be downscaling it to about 1/5. 20%. で、全て考慮した上でバランスをできるだけ維持するようには調整しております。
But of course, adjustments to maintain balance with consideration for downscaling of various items. で正直ここようわからんという方も多いと思うんですけど、僕当然全コンテンツチェックをこのデノミネーションされた状態の14でも、全てのコンテンツ遊んでるっていうかプレイしてチェックしてますけど、全くなんていうの変わんないです。すぐ慣れます。1時間もかかんないです。I'm sure it still kind of raises question. Like it is kind of hard to grasp with just explanation on words, but with Yoshida looking at all of the content and making sure to test everything out and seeing the downscaled numbers, it really doesn't change the way the game plays. It doesn't feel different. You will get used to it rather quickly. It didn't really even take an hour to get used to the downscaled numbers. もちろんね、ギュッてこう圧縮されてるから、ちょっと過去のコンテンツで IL ゴリ押ししてたみたいな時は、どうしてもこう上昇幅が小さくなってるんで、ちょっとその前よりは硬くなったなこいつらみたいなのはありはするけど、そのレベル90とかのコンテンツとか、レベル80以降の今回、エンドウォーカーで実装される ID とか、晩神とか行く時には、なんかファイジャのダメージなるほどね、デノミしたから小さくなったなと思ったぐらいで、あとはもう何にもわからないんで、そこは本当安心していただいて大丈夫だと思います。Of course, with the reduction of the values in some places where Oh dear. I hope we're not having a pressed on with the item level, because there is such a broad range. You might feel that some of the enemies are a little bit tougher, as in like it might take a little bit more effort to get through and deal enough damage. But looking at the content that's aimed for level 90 or anything that's beyond level 80, the instance dungeons or the trials, the primal fights, of course you'll physically see the numbers come out, and like with Fire 3, oh yeah, downscaling, I do see the numbers kind of come down, but again, you get used to it, and it's not like it's not devastating, so to speak. なので過去のコンテンツに普通に IL ゴリ押しでなんだっけ、制限解除じゃなくて、IL のギリギリ強いやつでいった時には体感やっぱり今までよりはその伸びが抑えられてる分だけ相対的にちょっとやっぱ硬く感じたりはある。それに合わせてちょっと報酬の付け直しとかは今もまだ検討してるので、はい。ただもう本当80以降とかやってると何も変わらないです本当に。はい。Just to reiterate, like if you do go into some of the past content, and if you don't go into it unsynced, or no, if you go into it unsynced, because it has been kind of compacted, it might feel like it takes a little bit more effort to get through to some of the enemies. But again, with content that is level 80 and higher, you don't feel a difference. でなんでやるのっていうところなんですけど、やっぱり今まで、本当にありがたいことにここまでその「ファイナルファンタジー14」皆さんの応援もあって長く続けられてきて、さらにこの先もあと10年はもう全然やれるだろうと今思ってるんですけど、やっぱりまだそのあたりがわからない、その僕らもなんていうのどこまで続けられるか勢いでって言ってた時にこうやっぱアイテムレベルの上昇によってプレイヤーが強くなるっていうことを結構こう、大きくつけてきてたところが、今このペースのままさらに進んでいくと本当にもう数字がめちゃくちゃな桁になっていき、もうバグを引き起こしたりとかヘイト管理がもう、今ですらもう破綻してたり実はするので、この先10年もまた
この成長を続けていくために一旦なんていうのレベルの低い側をこうギュッとちょっと数字を縮めさせてもらって上のこう成長をしっかりまた作っていきたい。でこれは仮にもし14がこの先10年やったらまた8年後とか9年後とかにもう一回またデノミネーションさせてくださいっていう日が来るとは思います。なのでこれはもうどちらかというと皆さんによりさらに長い期間14を楽しんでもらうためにやらなければいけないことなので、すいませんご理解していただけると助かります。はい。はい。You may be wondering why we're downscaling, but you know, looking at just how many people are joining us at this point, and we're still growing, so we're looking at another 10 more years potentially. And so considering if we continue at this pace, will we be able to sustain 10 more ourselves years of Final in Fantasy 14? the coming 10 sign me years up, after bro. here? Sign me up. And before, we didn't know how Go hard. ahead, shut up and take we my didn't money. know just how God, if long you we gave me a can lifetime continue subscription, I'll running fucking pay Final it. Fantasy 14. So Seriously. with the concept of the item level making the player stronger, we've kind of added the rate at which players become stronger has kind of it was at an accelerated pace. So with the numbers growing really large and keeping at this pace, we will start to see numbers kind of interfering with some of the formulas and calculations. The numbers will look ridiculous with the additional digits. The management of aggro gets to be a little difficult, and the formulas that work in the background, it's actually already causing some trouble with such inflated numbers. So we want to take this opportunity to kind of compact it, kind of bring it down to size. When did the first stat switch so that we will have more room to continue growing upwards. Cataclysm? And so we're hopeful that this will allow for us to leave room for growth. And maybe 8 years down the line from here, we might once again come back and say, okay, we'll need to downscale again. But again, we're trying to look into the future. We're trying to make sure that we're leaving enough room for growth so that players can continue to enjoy Final Fantasy 14 for as long as possible. So some people might be discouraged about the thought of downscaling, but please understand we are trying to do this for the betterment of the game and to make sure we're looking into the future as well. はい。でこのデノミネーションのさらに、続きがあってですね、人数制限解除の時どうなるのっていうところなんですけど、超える力強っていうのがかかります。Okay, cool. And so there's still more in terms of the downscaling. People might be wondering, so what if you go in as an undersized party? Well, when you're using an undersized party, enhanced echo will be applied. まあこれまでにできるだけ近いバランスになるように、新しく作ったシステムなんですけど、これコンテンツレベルがいくつかによってこの超える力強は自動的に強さが変わるっていうものなので、ちょっと説明は難しいですけど、なんとなく一回コンテンツに合わせた超える力の強いやつがかかるんだなと思ってもらえればいいかなと思います。Ladies and gentlemen, and So it says here, enhanced echo effect will be applied to bring the difficulty balance in line with previous patches. Babies and enhancement strength will vary by duty level. So basically speaking, whatever content you go into, the enhanced echo should allow for the power level to be like matched to make it appropriate to what it originally was, and make it in line with previous patches. で、さらにですね、獲得経験値もものすごい桁になってきたので、経験値も周りもデノミネーションしてます。で、これに伴って今後も数値調整が非常に厄介になってくるので、ちょっとダンジョンの道中、モンスターここから経験値払い出してたんですけど、もうボス討伐時に一気にまとめてその分お支払いするっていう形に変えさせていただきました。なるほど。
And then with the experience points that are gained through battles have become very inflated as well. So that's being adjusted also. And with that, whenever you go into a dungeon and there are like enemies, like mob enemies or like trash mobs that you go through, previously we would allow for EXP to be gained whenever you defeat each individual enemy, but we are going to be adjusting it so that when you get to the boss, the dungeon boss, that's when all of the EXP will be awarded. プレイヤーの皆さんが損するようなことにはして Now, な is いの that で、 all そ three こはご安 bosses 心 in く the ださい。 dungeon or just the one? The end But of boss? course, rest assured, it won't be disadvantageous, so to speak, for the players when you're going through a dungeon. So, yeah, there's no need to worry there. むしろ ID の経験者 That also kind of 今回も incentivized そ players. の If デノ it's ミ the ネーション last とは boss, 別に it also kind of ARR か incentivized らシャ players ドーブリン to ガーズまで finish の the entire dungeon. 成長曲線 Rather than get 経験値の not もらえ not る that 幅 anyone とかは usually 全部 bails in the middle 新 unless た they に have レ to. ベル90がキャップっていうところに合わせて全部またうんカーブを調整したの Hey, で good lord. 全て It's only 3 o'clock. 複数ジョブ遊べるぐらい結構綺麗に調整したので、はい、心配しなくても大丈夫です。With the experience points that are gained in these different instance dungeon has been revisited. We made sure to look at the growth curve across ARR all the way through Shadowbringers, with keeping in mind that the new level cap is going to be at level 90. So we've adjusted the curve so that it is appropriate for that span. And should allow for you to play with multiple jobs. So please rest assured there as well. はい、ありがとうござい大ます。丈夫ですかね。はい。といったところで、第2部終了。はい、第2部はここまでとさせていただいて、もう一度、休憩を挟みたいなと思っております。So now we conclude the second phase of today's Better Life. 2 down. でも What 結 to 構 go? 見えてきたね。そうですね。はいはいで、ここからですね、また20分ほど休憩をいただきたいと。あ、20分いる？いらない？俺は10分でいい。あゆみさんどう？10分休憩にします。10分で、大丈夫ですよ。はい。では？10分で。 10分休憩になりまして、うん、休憩の間皆さんお暇でしょうと思いましてですね、動画3本ご用意しております一つ目は、まずファンフェス先日ありましたね。ファンフェスの思い出動画ご覧になってない方も多いと思いますので、ファンフェスの思い出動画を、ご用意しておりますのと、あと先日、ご紹介しました料理本を紹介する動画っていうのがございまして、こちらも合わせて、ご覧いただきつつ、あとですね、最新のサントラデス・アントゥ・ドーン、デスアンコドーン。はい、こちらね、こちら最近リリースされましたけど、こちらの MV がございますので、こちら3本合わせてご覧いただければ、休憩もちょっとできていいんじゃないかなということでございます。So now we are taking a 10 minutes break now, and then we have some video. One is the memories from the last Fun Festival, and then introduction of the cookbook, and a new music video for our latest soundtrack, This Until Dawn. はい、それでは今から10分休憩です。So let's see you in 10 minutes. どうぞ。コメントを拾いながら進行しようと思ってますので。今回結構ボーカルこだわったところなので。じゃあそこは今日ちゃんとしといた方がいいですね。怖い。ぜひですね、笑顔で上に上がっていただけると助かります。とりあえずオズマじゃないと思っていただければ。
皆さんで一緒に思い出を、いつか共有できるようになるかと思いますので、一緒に楽しんでいただければ Loved FanFest. I wish I could have stayed up for like more of it. But trying to watch the Primal's concert like 3 o'clock in the morning was not going to happen. どれぐらい時間かかった半年ぐらいやってます。Hi. Hello. もやしです。ゲームっていうエンターテインメントは人の心も救えるんだなっていうふうにすごく思いました。次のハウフェス目指してまた頑張っていこうと思いますので、ぜひこれからもよろしくお願いします。はい。Thank you very much. Yes, 2023, lads. I might want this cookbook by the way. If anyone wants to buy me the cookbook or the CD, I'd appreciate it. Fuck Go-Go.
Yeah, it got released 3 days ago. Shit. That's about 50. Was it $55? Something like that. 5,500 yen. $55. I don't know. Not this theme. Go-Go is a bitch.